Samuel Masa a lian 30. David in Amalekte zo. David le a mite a ni thum ni-in Ziklag hong tun uh ciangin Amalekte in Negeb le Ziklag na sim khin uh hi. Amaute in Ziklag zo-in mei tawh na hal uh a, numei khempeuh le tua khua sunga om teng a neu a lianin man uh hi. Amaute in khat zong that lo uh a, ahi hangin amaute khempeuh paikhiatpih uh hi. David le a mite khuapi a tun uh ciangin a khuapi uh mei tawh na kihalin, a zite uh, a tanute uh le a tapate uh salin a kimat khitna thei uh hi. Tua ciangin David le amah tawh a om mite in a aw uh gingsakin a tha bei dongun kap uh hi. David zi nihte, Jezreel khuami Ahinoam le Karmel khuami Nabal zi meigongnu Abigail zong salin kiman hi. David nakpi takin lungkham hi. Bang hang hiam cihleh mi khempeuh a tanu a tapate uh hangin lungsim sia uh ahih manin amaute in suang tawh amah den ding gen uh hi. Ahi hangin Topa a Pasian in David thakhauhsak hi. Tua ciangin David in Ahimelek tapa Abiathar kiangah siampi puan hong paipih in a ci hi. Tua ahih ciangin Abiathar in David kiangah siampi puan a paipih hi. Tua ciangin David in Topa thu dong a, hih mihonte ka delh ding hiam a ci hi. Amah in dawngin, delh in, bang hang hiam cihleh na pha taktak ding a, na mite na honkhia zo taktak ding hi a ci hi. Tua ahih ciangin David le amah tawh a om mihing 600te kuankhia uh a, Besor lui-ah tungin tua lai-ah mi pawlkhat kinusia uh hi. Ahi hangin David le mi 400te a delhin paisuak uh a, Besor lui a galkah dingin a gimlua mi 200 kinusia uh hi. Amaute in Egypt mi khat gamlakah mu uh a, David kiangah amah paipih uh hi. Amaute in an pia uh a, amah in ne hi. Amaute in tui dawn ding zong a pia uh hi. Theimoh khat le lenggah keubawk nih zong a pia uh hi. Amah in tuate a nek khit ciangin a tha hong dim kik hi. Bang hang hiam cihleh an ahi a, tui ahi zongin sun thum le zan thum ne lo dawn loin om hi. Tua ciangin David in ama kiangah, nang kuate na hi hiam? Koi pan na hi hiam? a ci hi. Amah in, kei pen Amalekte khat nasem Egypt mi tangval khat ka hi hi. Tuma ni thum lai-in ka cina ahih manin ka topa in hong nusia hi. Kote in Kereth mite Negeb gam le Judahte gam sung le Kaleb mite Negeb gam ka sim uh a, mei tawh Ziklag ka hal uh hi, a ci hi. Tua ciangin David in ama kiangah, hih mite kiangah nong paipih suk nuam ding hiam? a ci hi. Amah in, nangmah in kei nong thah loh nading ahi a, ka topa khut sungah nong ap kik loh nading ahi zongin, Pasian min tawh kei tungah hong kiciam peuh lecin hih mihonte kiangah nang kong paipih suk ding hi, a ci hi. Tua ciangin amah in David paipih suk hi. Filistiate gam le Judah gam panin a lak uh na tampite hangin amaute gam sung khempeuh ah kithehthangin an ne, tui dawn, lamin na om uh hi. Tua ciangin David in a zing ciang phalvak a kipan nitak dong amaute vatgawp a, kalaoh tungtuangin a tai tangval 400te sim loh amaute khat zong suakta lo uh hi. David in Amalekte laksa khempeuh ngah kik a, a zi nihte honkhia hi. A neu a lian, tanute, tapate, nate ahi a, a kilak khat peuhpeuh ahi zongin a kisam khat zong om lo a, David in a vekpi-in ciahpih kik hi. David in tuuhonte le bawnghonte khempeuh zong man hi. Mite in tua ganhingte ama mai-ah hawl uh a, David na lakte ahi hi, a ci uh hi. Tua ciangin David a zui dingin a gimlua Besor lui-ah a kinusia mihing 200te kiangah, David tung hi, David le amah tawh a om mite a dawn dingin amaute hong kuankhia uh a, a nai a tun ciangin David in amaute hopih hi. Tua ciangin David tawh a pai mite lak panin a gilo le migina lote khempeuh in amaute pen eite tawh hong paisuak lo uh ahih manin amaute in a zite le a tate uh la-in a paikhiatpih uh cih sim lo, eite ngahkiknate khat zong amaute i pia kei ding hi, a ci uh hi. Ahi hangin David in, Ka sanggamte aw, Topa in eite hong piaksa nate tua bangin na hih kei ding uh hi. Amah in eite hong kemin eite a do dinga hong pai mihonte i khut sungah hong pia khin hi. Hih thu ah kua in no thu hong ngai ding ahi hiam? Bang hang hiam cih leh gal sungah a kuan mipa tanzah mah van a ngak mipa in tang dinga, amaute in a kibangin ngah ding uh hi, a ci hi. Tua ni-a kipanin tuni dongin amah in Israel-te adingin thukham khat le biakna ngeina kipin a bawl hi. Ziklag a tun ciangin David in Judah upa a lawmte kiangah a na lakte pawlkhat khak hi. Topa galte na a kilate sung panin hih lai-ah note ading letsong a om hi, a ci hi. Tua nate pen Bethel, Negeb gam sunga om Ramon le Jatir, Aroer, Siphmoth, Eshtemoa, Carmel, Jerahmeel khuapite, Ken khuapite, Hormah, Bor-ashan, Athak, Hebron sunga omte, David le a mite a pai ngeina mun khempeuhte ading ahi hi.